Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól? Beggún gom asón? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja ekkán kúcir hóbor loi aiccí báiyain. Beggúne dua goríba Iranolla. Iranor sódor Ayatullah Hamnair fua zibá Mustafa Hamnai accíl, mori giyóil buli hoóil. Íba no more, íba de asé ekkána gorí osústo mikká accíl. Íba ehón gom ói giyé goi, ziyata ehón asé. Iranot mazé ehón híbare de asé Ayatullah Hamnair zagat mazé dibálla buliyóre mobáilor uore bút gorér. Kiyólla baf mori gilé goi, bafor miras fuaye faibó. Te fua de asé mori giyói buli de asé arek zonoré dil. Tóile hítara ódda beggúne razir obbote Mustafa Hamnaire Iranor sódor banaibálla buli bút gorér. Alhamdulillah. Yar baade zai Israilor raza, Israilor raza Netanyahu mori giyói buli hoói Iranor torfóttun hóbor zari goijjíl, kintu añára sóiyi hóbor óine náki noó en hoói, mani honó ekkán fáisala loi nofarí. Kintu aijja Israilottún Netanyahur mora lac de asé niyalar keéng keéng gorér híin dekónor zoriya ekkán ekkán biccác aiyér. Amerikar uggúa cenelottún mori giyói de Netanyahu, mori giyói de yíanoré de asé keliyar gorí hoiyé, kintu Israile aijjó dikrar nógoré. Mora deháileyo dikrar nógoré. Onora bidiyó mazé dekíba, soó, óine náki noó, kintu aijjó hákikotot mazé konfam gorí hoi nofarír, zetodin Israilor midiyattún nóhoó. Yar baade zai Amerikar Donald Trumpe fura duniyaittún modot maiggé. Fura duniyaiye Amerikare hosúri der. Amerikai Donald Trumpe hoódde hondilla, aññí dhoóñr golti gorí félaiyí, añáre tuáñra modot goró. Iranor loi de asé añár loi hotábattárar maiddome añáre ekkána gorí de asé laráigan bon goráibolla buli beggúne modot goró. Ar híkka gorí nofaródde óile Iranoré maribálla buli zedún dec toiyar óiba, tuáñrar uore honó pabondi notáke fon gorí, tuáñralla firi ejazot, zikká tuáñttún mone hoó, híkka híkka gorí faribálla tuáñralla firi ejazot diyum, en hoói fura duniyair zedún 260 foijjonto dec asé de beggúnottún modot maiggé. Accá, yá ekkán. Yar baade zai Dubaiye de asé hoódde hondilla añár deccán bicí cúndor gorí soillíl, aiyaci goré de kúcir ekkán dec, yián de asé ehón sef nái, añáre hon hon dece sefti di faribá, añár decóre sámali faribá, en hoói duniyaittún modot maiggé. Duniyaittún modot maiggé de héçe, ehón de asé Frans ziyán dec asé, Frans muúntun aáigiyé goi. Aáiyore hoódde hondilla Dubairé hefazot goríbolla aññí de asé Rafel toiyara hoódde híin aññí diyum. En hoói Rafel toiyara de asé Dubait mazé foóñsar. Rafel toiyara hoódde híin hondilla féla de hoilé Indiya edde Pakistanor larait mazé Pakistane sóuwan foijjonto Indiyar Rafel toiyara híin félail de, beggúnottún monot asé bolla. E Rafel toiyara híin zudi ki Irane faile faik félafon no, gasór fata félafon félai dibo diya. Alhamdulillah. Te dua goríba, ehón de asé fura duniyai beggúlun mogoribi dec beci issá Iranor hélaf ói giyé goi. Kiyólla en hoódde óile Irane ziyán niki doriya bon goijjé tel zai nofaríbolla, ehón mogoribi dec ókkolot mazé goribir halotot ói giyé goi. Kiyá? Zarot mazé gari asé, te gari salai nofaille bekar. Hamot zai nofarer, sóorit zai nofarer, honnú mikká nellori sori nofarer. Tel moónga ói giyé goi de hone hoó, tel nofadde, aijjó hodin, 4 din, aijjó 5 dinot deri. Larai cúru óiye de. Tóile 5 dinot mazé e halot, muúmikká zaiyóre zudi ki 1 bosór foijjonto zudi ki tel nofadde óile hon halot óibo hon lage. Hétolla Amerikaye pabondi lagail de Raciyar tel noloibólla. Ehón mogoribi dec ókkol beggún Raciyattú tel loibólla buli de asé razi ói giyói, toiyar ói giyói, añára Amerikar hotá no mani, añárattún tel lager, añárar dec salaite tel no faile, añára ges no faile, añárar musibot ói zargói. En hoi Raciyattún tel loibálla buli de asé beggún toiyar ói giyói goi. Raciya hoóde, "Good, good, good, good." Etodin baade no hoóde añár ekkán ham óiye, ziyán Irane maronor zoriya aziya fura mogoribi dec ókkol añáttún tel loibálla toiyar ói giyói goi. Añí tuáñrare salute gorí, Iranoré yó salute gorí. En hoi Iranoré yó salute maijjé, beggúnoré salute der báiyain. Hoçé ki? Fottí din e doriya ziyán niki Iranor kobzat asé, yíanor mazé fottí din asé telor tengkar ókkol tel loi zade, dhoóñr dhoóñr jaáñs ókkol, iínoré mari mari fúçar, tokoriban de asé 12 wán foijjonto fúçai diyé yá. Dhufái diyé de, fúçai diyé de no, dhairek dhufái diyé de, hodún thiañ tel. Óho, añára Rohingya tel iín faitam buli de, bout ham, bout kessú gorí faitam. Rohingya no fair, kintu óre fanit dhufái der. Tóile hálot endilla soler. Yar baade aró ekkán kúcir hóbor fúno. Irane niukeliyar bom maijjé. Ze ham zikká zaibo zogói. Añáttu etem bom asé de yían ekkán agori duniyare dehái di. Hodún asé de yían hoó no forer. Uggúa dehái di buli hoiyóre Erakor bodhar loi, Iranor bodhar loi ekkán háli zagar mazé maijjé de. Óho, hondilla, añárar decór mazé hodún ul fúçe de deikkó né. Marat mazé meçir bútore góli, meçi hín foijjonto, duña foijjonto ulor sáti, ulor sáti asé de, sátir dhoilla boinna de yían. Só báiyain, kúcir hóbor, aijja raitor ar de asé, hailla binna ziyán hóbor faiba, faiba, bad baki añálla ekkán dua goríba, sóiyi hóbor, hákikot hóbor faibolla buli sódde óile añár loi juri táiba, Facebook ot ók, YouTube ot ók, TikTok ot ók, juri tákiba, bála hóbor faiba. Netanyahu, Prime Minister of Israel, passed away, as several reports claims online. Netanyahu is a well-known figure who has dominated Israeli politics for decades, leading the country through wars, political crises, global diplomacy, and rising tensions in the Middle East. But sudden viral posts are now spreading across social media platforms claiming that he has died, with some accounts linking the rumor to statements allegedly coming from Iran, creating confusion and panic among users searching for confirmation. However, despite the intense circulation of these claims, no official announcement has been released by the Israeli government. No statement has been published by the Prime Minister's office, and no credible international news agency has confirmed his death,